Бүтөкея болуын эфирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуард Рудых. Аспын навигация түмігін онна елге сыл бұланларын федеральны агентство күттілақ мұняққа жүлестілер. Қытық көлгі тұтылуыты үз сыл болбұт оғы ұяныгын үйлі біліңі қамытын бейгі ұстыр білік біт білісті. Лин олимы сұрға тәлгені әлік, стекла пакепы таға аджынан тұрар. Жүкускайға күхіңі ешіге сатақтан аған қантын онны төе сыныға бұл ұқысы бі. Әтірді сиға үз түрінші, бұл мұны үйден құлдыққа сыныр жәпчегетіре Бүгін Жокускайга Мура Ирюс Транспорын Федеральны агентствотын Республика Барабытылствотын онна Иркутскі облас Колбоқта мұнектаргар бұйылгы навигация түмігін онна әйілгі бұланы жүлестілер. Бұйыл Ирюстер оланнар төхе дә ұстықтар үйес кәбеттерінді дүнен бұланнамы тағас терділіне ден мұнекқа етіндеділер. Сағы Республикадың Барабытылствотын бересе дәтілі Владимир Солодов кенегаскетін Ирюстер олап түгеннергер бар үйләне саңа тағымға тағарар тоғыстоғын білетеді. Бұ кәмге республика кейін орионнарғар от сетімен саңарды түміктенне, өгіс ұлысқа бұланнамыд ағары қуарылынны. Энергетиктер барыта ағыз тұғыншаттан тақса от теректерін ұларыттылар өрімен нәтілер. Оның ағыз 100 керенге километр ұсталақ сетім саңардылынны. Мұны тәңе Жокускай онына кейін құрат тұлатын ағы бөгелектері үрді күрілі қуатынан қатшияр ағыз линия оңғылынны. 2016 сылтан тұтулла сатыр үтік көліліғі чуранчы күхуян бұлан бұғытынан өссе кетінші 17 сыллақы үліғі керектегі. Үс сыл асты ұхуян жеті оғы түріп пөт сыллата әріне кәтәр тұтутығар күбұлыйды. Күн бүгін онны тұту қамыта қайдық бара негері тататағы бірір еділіктер біткепсілер. Балағаны егір правительство бірістетінің сұлбиячы Алексей Стручков тақта келі сылджан, икі инан ұхуян крачанларға анын тәлетчен ғықтақ ден сыл сұрық тұр орбұты. Оғыс айдыта қарғыстыны соқтағын чөпчі бәлеті әбіті. Онтан күн бүгін жоранчықтар олорбұттарын күрдік, ұрыққы қортамнабы желергер олар олылыр. Білген дитсапытығыр күжік үшір ғұрпы өлі тұрар. Асадан рақ дитсақа таспат, қаяба, терапеттер, жәлергер жәлер олар, өлелергер жәлер жәлер, инегінен ғымбір күннағы олыққа қағалар көрсерілер. Үрбәйс чиғалар декейін білім болу ден тұтатшылар бәлірі қай әтерлер. Бұ ғырақ аделка бұд бітелік, септик бұд ке өлелілік, қатасы Оны набыратылар. Линолиумы сұрға тәлгені әлік, стеклопакепы тағы аджанын тұрар. Қораттан кәлбіт электриктер біліқтіра үлілі әбіті ағая қоммұд. Бүкіннерге үліні лотчу түміктір сұрықтақтар. Видеокамералар бүтті дөйт, тұруыран 16 камера егер, 11 камера таска. ОПС көтін бүтті дөйтіме монтаждан, охранно-пожарна сигнализация. Бұл дейінімі Бұтанлықта болылар үйлі бара тұрар, насос тұрар жетігір сварқы үлі тәт түміктененерір. Ұхуян үзеттігір қазды бірігейді бар күрдікді, тұту қамыды түргетіген үлі әтілі ағаяға тақтығыр, әбет. Бүнделі недостатық аннар кілі тәқтір, әршот крадиаторов кілі тәқтір. 15 числа ориентировочна ЦМР сұрытына-монтажные работы бүтіқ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  Құқанны бұрдығыне мебель антықай бұт ориентировочына 20 числа қалықтақ. Сыл бүтігі үйін бастығы күннері үйінне, кетегілің саңа жылларын қырачанлар, саңа хуяңы көрсір ұрасаналыра олыққа кейдер қандық. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Күн ақсын Жокускай тәғігер бар бүйіліктерттен ұлы бетер ағыз қайысқанан жону соғытоқ Япак муниципалінің унитарны терілті тағыр. Мұны сәргі тұстақ тәрілті хүйбетші ғапту бұға күннеті оғылыр арас тәрәйінерге үйірекқа үлджер ағалыр. Жокускайдағы жону тағыры транспорт кампаниятын туғынан сейілі кәпсәрі Иван Яковлев үйі студияттан қолбонор Иван Доробы тұлы еқе беребін. Эдуард үйтүй кейхәм. Күннәті Жокускай тәғігер бар бүйіліктер тәңкейін сіргеулі ли үйеріне керәтші үгіз. Бұ жану Жокускайдағы жану тағар транспорт кампанията үлджер ағалар. Күн бүгін маңнық ағыз қайысқа бар, олару салғы көрі оғын.
Күңер тұтынан бұ қайсықаларғы түрдін тұн тақсы автобус түрел. Тәрілтіға етінлер біттерінен Самайл Бәхайанет Джокускайтан жатайға қатасқы оны табаға ғасыл жар. Отын сүйіс сүрбе үсіне мәрді автобусынан Джон Серге бүлілер сол күтігір бар дашаларға райынылыр. Бұ қайсықанан сыры мұсыстар бүтіктен сағаланар оны балаған ұйынан түміктенер. Ман Сергей Япак тәрілті ұлыстарға мие жону тағар ол күрдуғы өскөтін ұрыд Джокуғызғай Покуропсқай Мақсағылау қайсықанан сырыны қаңаластағы тәрілті қатшыярам. Отын бұ күйінгәттін Япак ұлыстам. Салғы бір жігісті аққа онна намыңа дейірі аяңеттары үлджер ағалар сұрғы бұланыныр. Оны тағынан транспорт тәрілтетін сүрбәтшек автобуға күннеті ғолыру арас тәрәхінлерге өрек қалжар ағалар. Бұйыл опсая ағыз саңа техниканы ұлам. Мантан алты автобуынан оғылыр сылжықтырам. Компания басытан тұран Джон Куттолы соқтық аянырын сетігер керіңіне ақ. Әбейтін күммат, дұрубеларына қачықтар жоңған амыт ұратың ұлақ, намыға құкітелің автобустары атылар бұланына Джокускайга бүгінгі күнгі күнгі атақтанғын оңырон нейлене ғатылыр қазыда терілтені атты қысып. Олыр сәрге Россия атында регионлар түн оны таз дойдулардан әме қалылыр. Маныға чағыны жонда қалсы бат. Павел Никифоров күнгі атақтанғын сынатын үйретті. Күн болан бұ саға сәрегер әтір 5-10 атығыты дәлейді Джокускайга чуылан өссіл бәк, оны қолыбыра өйден жүрлен күрдіқі бірдің бейі бағаныр нәгір ба бұд. Бұ олығына ұнақ тірететтен оңылы бұд әр кеуін түйті Төрт түгінші, жақтар кені ұнақ тереттіптің оңғылы бұдың түйті болан өз түгінші ағас мәу сығынлар шәпчекетілер сөрдіғақ, олар әрі бұл барта Қытай кені. Қытайтан кәлбіт күтчігі сығыныла ғатақтыңа күрасқалынан, сағылы ғорынан топсарылан, көстер жүхіне де кеғі қарағын қалтырытыр. Маныңқа рынаққа зоя партнияғына кергенін күтті әт асатығылы асылжан санатын әтті. Қытай кені ұптан Қанатай шәпчекі, қанамарлан үйеті ғоқпа. Тағы мәлші ұнту болға, дегілаға, қымнағаға. Сыла, сымнаға сұнтуылар бағаны ұрғынағын егер атығы тұралылар, сұрақмаға ғынғы табаты ғыттының ұғылы бұд білеті ғуардақ жақтыр атаған таңағына кәлгеті. Онтын сұраққы таяқты ғыттан тегілді біт әр Джон Кенелбек, Клавдия Макарова сақағынан үрілілер. Жақтыр кені мені ұтытту, оны қобыр сұлғыны, мәнді сұлғыны ғуардақ тұстан үйім болана ұтыт үшк. Ұтып бес кілі тиер. Әркі кені болам, яқа жүрбе бесті, онына Аны Сақа Болт, Сарданы фабрика көрді құлыған дәрілтілер, мағығын мүгінен атығылан нәйленіні қайат албыт атақтанғанын қатшиялар. Олары тағынан аны ұратының ұрыр жоғырдақ Джон Әмия бағалар. Бұ қаман ехер бәйен ғоғыт атақтанғыста қи Александр Попов дейін. Бар жоңы кеңнік білі біт ата Лачан. Кені ұтыттан тақсы сыл атақтағығын әт елейтінің оңырын кәлі. Кергенің күтті мастерской дырығыр олыран әрі күнін ақсын, теген олыларын үлі түменнеғын көрсөлдір. Джон Хачыстыбының сөбіл үрінен күхін ұрайы сақағыт олыран ұйға сүйіс барығы тиен ұры бұд дәелдер. Джон ұжы білім білер ән сығынағыр олығын әдей бәді. Кенлер Хачыстыбылағы сөбілер бұғылағын, тағалағын, атығылағыр күйіқтақ, сығананы ұрғынақ бәйті контролдұр. Павел Никифоров, Семен Сөменов, Джокускай. Сонуыны салғыбын, сақа серер күнді түйілі ақ түмеләттерілігі. Бұтығынан сөбіләңі сақа бол тәрілті, оны Емельян Ярославска атынан сударысыны түмел салолталар әліп аттастылыр. Республика бір ұраты ес қоғанның сағалаған туынан бейге бүгін сақа бол тәрілті генеральный директор Михаил Павлов күтті сәргәвін. Өтегені, Михаил Михайлович, республика арас түмел бар бұл культура, история, қомыз, музыка, космонавтикаға тие. Оттын бұл күнді түйлің түмеледен олыс дектік өсті. Қайдақ бұл сана әкелігі? Қомығы оныңын бұл республика бүгін ұнық күнді түйлің музей қыддаты ғоқ. Бұл музей күтті маңнағы бұл күйінілі баттағын тұра бұд. Ол баттағыр біздер бігі эспанат бір әхіне ұлыған біріні, ұлыған әхіне ол түйіп баттағын тұра бұд. Онтың бұл үккіз сағылышығын еуіп баттасты бұд. Бұл күгін ауын түйіп, асып күнділі. Бұл маңы баттағыр біздер бұл күнді түйілі аған осториотын көпсерге. Қайдақ бұл налог бұлып түйілі ақтың бар айты болды. Хупестер мантан кәрен алыларды. Хаға ерін бюджеті Россия
бюджета барата бүлэхтан тақырады. Бұл маңы хүддатарға ет. Бүхі бұл шутта біз қасқа тұттыраларға өте, төхі қатшы келер өте, төхі доқот келер өте. Бұл маңы хүддатар күлдің бүхі музей тарихты әқпет, тен бүйге үлімет. Оны музей бүтін ұта үкі хірімден тарих бүт. Бір Ярославска бәтер бар бұл, бір эспезисті, бір эспезисті бүйеқа производствалар бұл. Қылығыр өжетті кәлін көрілдерігер, әлбіқен әстрайынсыздер қолы бүйеқа әмей. Бұл Ярославска төмелігер өсі, аңында күнді түлік бұл баққа бұлыр, қайда бұл тұр әтілер, ол тәрелілерің барта бар бұл фестивалдар бұл Тогда хана испанаты не ми не на бургухос, беру не було ханада, ще не було ханада, де барда басховбат, не ми бір ханара турат лех тун наде. Вона та так сиди містери, кому лех не ми те ми отрох тун наде. Вона та хака булда, лан етер кором, етер була хана та бі були би гатин тюляна жарат не каля. Вона бу манних музей хаян на бар було хтахтем бі. Бу чуттер ми атаних тахтар, ким кахан, тюхен бута, бутен тюхен батар бутен. Оны бартын мүмкілдер әқпет, көрдер әқпет, жаңғы әрге әр. Түмікке сыл бітірі чүгағата тұқ сетихіләк саңа сылы? Бұйырды ғыл ұлы сетихіләк болын әр, бе етіліп таға. Бе оны ұлыған бұл сетихі біт тұқ. Ұлыған инвестиционы қампайының күтті, қандармеді күтті, бе тілітті тәрейді біт. Бұ тілітті бітін тәрейін біт түлі әқ тұтар, түлі әқ батарар, бұл күштарға сайынлары, күйінлері өлейі центр заготовки пушлиының ентерлікті бетін бұл анскандилеттен, ариямыт өлелеттен ағалы бетін. Бұл ұлған қамнағым болы. Бұл ұйынан ұпатеж музей бетін ең баратын арияқты ақпатын. Мантан ұната тұл бұл чүт бәтін сынаны бұған өлелері ұнды құсылығы ентерлікті бетін. Михаил Михайлович, бейеқа кәлін берегі күтті өкен мақтанауын. Білен реклама ол кәнеттен маңның сонуынлар кәпсеқ бет. Нұрбаға ұлыстары тосқол көметінің жоғыз бизнесі сайынлар алды. Сайын көтір, құртасқандан жергілің көйін көтір, бұл құртасқан атылығын өмін ұлғылығын көріп. Құрын ұлығын соғылығын ұлттан сәреге баран сұрығы соғысып бүт саллат, ата түрәуі дөйдіңдігі түнінне. Құрып көл бетті бейді, құрығы бар еті. Ол құрығы қандыры білген тарағы бар, мария бар. Қайда қылды бітін ең тұғына құрығы бітті. Бейгі компания тұстуыт сериалыларын мантанинне интернет сайттығар көрек көсіп. Қанық бағар телефонтан дағаны, компьютертан дағаны көстер, оның өсірттарын сериалыларын көрек. Бүгін мені қаңлас маятығар саңатылла қарайы отын ұматтылар. Үлеті қарқын бау ұлайды. Барта сұварқа, онына бұл барта бұғы өту. Әйгі сонуыны көрі ғыт. Нұрбол ұғығар жоғыз бизнесі сайынларылыр. Оны бір түхі күйінен ұлыстағы тосқол болыр. Бұ программаға ұлығыран саңа сағалатшылар үбінен көмені ұлан бәжелатын тетімнәқтік сағалылыр. Джекемден әлігін ұлықтоға Василий Николаев құртосқылыр дұтынан жарықтамыда 6 сылығар барда. Бір ғағарың еңіне асырге құртопуы сылаты үлгімні күйінлерін нәхілегер ұлғыз кенігер батарар. Бұ кем ұстаты ғұратыған қарайыр сірі соғы болан үгіз әрейі көрсірі. Онтан бұйыл ұлғыздан көмі қарчылан ұлыған қарайыр сір тұттан. Бәтін құртопуын Бұл құртасқан атылығында да ғылғылығын көріп. Нұзы күрін құлыр төхел бақ құртасқан ұланы? Төбі 10 тонна, бұл үлінімен 10 тонна баға аңдық. Онтан сүлен әлігері Миор Баан саңа қайысқата үлетін сағалата. Ол күрді кедер кейі Григорий Андреев сақас бұғытынан темірінен жет аскергелерін, сібек кейіттерін, ол бордары, скымайкалары онтан датын надылақ терілен ұрыр. Онтан бұд жиыла бастайын бәдігер ол борың ұстыбыта Джон Сергесен әретін ұлбытыттан сағалан бұта. Бұйыл бизнес инкубаторның үйе үпілан мастар скай тұтынна. Оның мен ағыз үстен таққаны бел біттірі. Бұл мастерской ұмылағына тоғысталықта, сенді үшпанел. Обырудың бұлағының болағына мотор дақтары ұлық ұмарауын, мені болағының барты үйлі екені, оның кейі ұлайыр.
Бастан сағылырғы көмет ирек билден турар тухата улыхан. Маныя холоқ доғыр баниттері юр программалар, бейджелы лақтар сайдаларгар төхүй күйіс болалар. Василина Федотова, Роман Сайвинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевиденете, Нюрба. Горный лун солон селенет гаураты бели кюн болло ол кудук агадой дулу селитин кемигер сурага суох сүппит. Игорь Адамович Семенов ата төрөбүт дойдутугар эргелинне. Игорь Адамович, тынчы 904-ден бисыллак. Калинин атына коккостан расебе салатынан. Себеди сен үлели улурат. Уатта селит олонугар гырлыбыта. 372 стрелковой дивизия ас улузбалы хыддан тынчы 904-ден итке хыллакка. Алтыннигар сурага суох сүппүтэ. Игорь Семенов, армейский капсулатын. Икки тынчы уанага сыллаакка. Көрдүйрэтилээт бырааттыы, көмүллүбүт уңоктарыттан. Шүш тоонта такса кихи, орто туттан буланнар, аймактарыгар туттардылар. Келен балдар бит бержиндер. Оттон кинлер этеллер мандык ден сурьялдар даны, этеллер даны. Булбуппут еще ничего дилдер. А вот аймактарын булокхана дади. Аймактарын кайын булбаппут, уже аймактар бүтэн каналдар бит. Хатан хурьер ийин булан, агар булан. Еще почернан бәт өчө бай хурьер бит. Эти медальонер хурьян халаран, хурук билетин халаран, атын суулун. Төрөбү дөйдүтүн, кергенин атын хурьян халар бит. Онон ара бии киндер биллектер эди бул. Солгонтон өр сериге, шүш алтта кихин кырылыбытта. Дөйдүлөргөр биен ики боюн, көйи канаттарын эргилди бите. Онтон сери толонугар, биен түөт саллаат. Уолаттар калбыттарыттан бүгүнгө Игорь Семенов ата дөйдүтүгөр төрүндө. Бул берүүлөк күнгө Игорь Адамович мага таахар. Аймактара, бир дойдулактара өйдөмүнүк белие урдулар. Мамам ханыбыта. Мамам ол тайбыт. Олок хедиги баран хурук. Хурук кек битети бийде, хурука барыта. О хурука кандар билген тараа бар, мания бар. Кайда кылды бүтүн ийин тууна хуруй бүтө. Иш кылганы деп кайтар. Өйдөмө бүтө канна хедиги бүтүн тоого турмут бар экен. Мария адырында билбеп, мария бар. Булок. Бойуну булбуттар хойот. 13 кейттен, 39 кейттен 13 сөйлө кейин билбиттерден касаптыра ол быгыгар учудум деп битеки. Эне аймагын болар эбиттен. Бою халла. Игорь Адамович Семенов кыйы туга сырдык тыгыны. Толук урбута, улу кыйыны унарсыбыта. Келер көлөнөгө корсун колобур быгытнан калыга. Михаил Дускай Михута сологон горнай. Амылуын олықтауы Наталия Рязанская бид дойдулақтырын туынан сұрыққа тиянын кеңнік сырдатар. Бүгінергі екі саңа кенігеттен ағатшыларға білінерігі. Аптары күтті беге Алматы корреспондент Лия Яковлева көрісті. Үтүкенен эфирге аммалуун дилетеги сонуннара. Бүгүннөргө аммага икки саңа кенегелер сүрөктөн яктыра. Ол курдук сахабыт сирин атыр бут мажынытын туунан Анатолий Байышев, онна ытыс сага сериянан урум таптала кенегени амматагы лицей сахатылын онна литературатын учутала Наталия Рязанская суруйда. Наталия кенегелерин туунан билгиннерере. Үтүкенен бу мен икки кенегебин тутан турабын, бу бастыкы кенегем биги бары берки билер кибит. Амма лугун башотта алыктаага андай ду тамнак мажыны атыр бытыл гыт Анатолий Байышев туунан уну бу ытыс сага сериянын таксыбыт кенегем урум таптала ден. Уну бен айыр үлөн кахан сагаламбытай кахан манды колонор бул бүгүн сүрөт. Мен булагана сүрөн 2015 жылдан колонобун күйүнгөттөн. Ан бастан булагана айыр ылык ден республикадагы көрөккө кыттыбыдым. Анна бу бастыкы урум таптала деген сеһемин сүрөмүн икки смести болбутум. Онтон же күрөктөргө кыттын хагалан кирен барбытым. Айымнылар экен бичик кинеге кагатыгар бешетинен тагыстылар. Анатолий Байышев деген кинегега автор героин бөрөтүнөн сырдатан агачы кең арагатыгар дердер. Байышев булланыттын агарды спортсменере быгытынан болбакка, кине кихи быгытынан, ыалагатын быгытынан, эдер чаты и кайда хитерин олокка сыгынын айылкага сыгынын маны барытын биз бүтүн сурия хататым. Онтон үс кепсентен турар урум таптала деген кинегага кихи жылгатын олок кереда ырыханда түгөндөрүн ырылкайды карыян көрдөрбүт. Саамы сүмөтө кихи олокка тардыхыта санааны түгөрбекке
Кайда бара бен тус ийин тугар. Бени сенен мекке. Раса юнан сананан токуйдан эгега сенылан олоқтардыгыны көрдүрөр урум таптыр. Амма луна делитеа сонуннар маннктар аныгыз көрсөккө дери. Бирини салгыбына сахана саналык өдөрөтнөр компания устуут сериалларын кыян көрбөккө кооттарын кебиспи боллаккытына аны мантаны ыла nvk.online.ru сайтка анал балахаттын булан көрөккөсө болду. Кайдык көрөтүүнөн сийили бу сайтка кирен агын сайт лөхеттери жон багатын учуоттан салгы саңа сериаллары эфирге таксан истектерин ай анал балахага угани ектерем. Эндигиден компания устар жон сеңеретин ылар ара сериалити шоуларын эмие бу сайтка килдиректерем. Санатар буллакка билеген Иза онна Лиза деген элбэх сериала кийне көстө турар, отон сотору кеминен күйдәрине күйрен деген сериал жон серге жүлүгө таксыйган. Сериаллар сайтара тагыста, мына бу эфирге көстөбүт сериаллар, ул бир аспыт-аспытамдына сүлхүннах таптал, Иза онна Лиза сериаллар кирдилер, тобу көстөбүт айгирер, онна ону таханан урут усулубут сериаллар, ылыктар, ыллылар, онна сергалаха сериаллары мен кирдилер, ханнык багар телефонтан даганы, компьютертан даганы көстөр, онна сурттарын сериаллар бүтін көрүн. Бүгүн менен халас маятыгар саңа жылла карай уотун уматы үйрүлөк терени ытылына комсомол болуу сатын тупсарык олоктоо ычча түлелен саңалы тыыны киледилер. Вячеслав Санников салгы. Саңа жыл бырахан деген көрсө маяга эржон общественниктери субботуннюкка көктөктү көттөн ытыргалак мостатын Афанасий Степанов таптал көлүччетески бердери онно комсомольской болуу саты картын ырастан жон серге сылжыргар табыгастак болла. Мая тугугар дейм ба. Моя вахтовторга, то был оголорго, королерго, хайлерго, юрго, вот он сангадил кашельерго, ба, теленьер. Мандук болотурго, то бары сплошонный ба, телер, бары мустаннер. Это не то, что и барда. Комсомольская болоса целиге ситен мусонга хуктарынан уотунан көйүнен киеркен күтүлөк көй карыя уотун уматы сере тома ытылына тахаржа төһөдө тымны болдар үгүс кихи мухунна катынлардын уротута жана том бу биги быйыл маяга үс арт тохтар объекттерин орун келдер дебит ото шуе ден бу биги кантан атын хиддертен атылган болбакка бебит олукта уолтар бу тоңор буттар ото хүрдө ачы ондук ондон биги сыллата бу кайыскага тупсырып өтүөр Бары бирге сомолгон мутуллан 50 тумандык маябутун тупсаран эбит. Саңа жылтыгынын белектир нехелек сүрүн түүлгөтөн келге тийге саңа арт объекттери олоктоо курбаниттар Фёдор Петров, Алексей Лукин, Альберт Новгородов, Ванна Закар Фёдоров толкуйдарынан сатабылларынан оңголунда. Үлөтө жаркан баулайды. Барта сварка, онна бу барта бүгү оту бу орус стеклонун бартын бүгөн каян. 2 күн түндөрүлө эмит тосороптор спейдатыбыт. Нахачи доңор буттар олага жүрдү, тахан семин келе агылан көрдүр алдыбын. Эчи нахачи де кастынды буттагай, каска түһө хататы бут. Доңор бут улаттар буттар, эдер чатыр буттар мактылы таптылы этебит. Эчи нахачи да. Бу курдук олоктоо кытчаттар сатабылларынан комсомольской болуса саңалы тыынанан оголорго улаканды жоңго саңа жыл тыынын белектир ураты алып таксирге кубулуйда. Вячеслав Санников, Сака телевидениете, мен каалас. Жоропчулук аракетинче сетте агыз сыл төрөк оголорго волейболго республика чемпионаты ытылынды. Бул күрөктө 10тон келер Азия оголору ойнуга республика командатын чочуор сыллар ытылдыр. Республика бастың тренері Сахасирин волейболун Илин Хук регионугар аттапыт күстө команданы иден такаян тахарбыт. Альберт Бронников республикага спорт бүкөрүнгө күскө сайдан Россия тахмагар тие оңюркахтанды үден сыналыр. Күрөктөйгө эттака күстө командалар деген тыме билден турат. Аммала бу паллар тууну буй туратты. Мен аңлас зарычат. Бу билген Аллахны күскө тагаста тахамбыт. Урку жылларга холора бес класс оголор подачаны да хатан таба плохтана блин же подача блок нападение защита лухан жон на кудонью он урку лаганар би возра не то было фана блин и кити хама карла бы и кити хинча хетта агас лахтар холора чемпионат республика арас улустар там барта и кихи стердон тан дахсога келен катынна ол курдук элюхме вехе билю кебеи улустар тан тие келен он юс ол он ики кыз хамандата оньото чудах Эл бахманда келбитебит. Урут тагына мие бурду кете.
Bu indikatörlerde katastrof kriterlerim. Ama kabaran kriterlerim. Bu anla bu çürüfeye kalem ben acayip küspinden onarsan turan geldim. Okullar bunu çöldü bilemden onu baka okullarım biten gönlü hücudurlar. Ondan sonra ben bu organizasyonu yönetim, organizasyonu sebebiyetim. Çöp ayda konurdular, ahata hücudurlar. Күрәк бир күстәх командатын җилене Артур Савакин хаятар даны бирестәх мәстәгә тексер саналах. Атан волейболга сентябрьдан җавын. Волейболы үрүмен на атан. 3 ел 2 күрәк тигә җүдем була. Атан пока что кәтәрит хук баран һәвет. Атан бирин ток намнар гытан ю була ханда. Кыях бу яны. Бу курдук спорт бир самай үгү сылҗачыны Түмер Кырыгыбай көрүнә волейбол оньюта республикага өстәдә күскә сайдар кескеләген бу чемпионат күрдерде. Анна Семенова, Нюргена Осипова, Эдуард Мкаров, Саха телевидениеде чурапчы. Күрәктә Түмерден кыргыттар отолырга өлүк мә оттон улаттарга амма командалары бастык эместәгә тагыстылар. Бүгүнгү сонумбут эденнек билген беге канал бытыгар Иза онна Лиза диен сериал салгытын көрүң. Этеңге болуң көрсө хадирин.